Yo vengo, en realidad, venía de la música. Desde muy chico fui al Polivalente de Arte, una escuela muy querida, donde todas las manifestaciones artísticas. Empecé ahí y después, bueno, hice teatro con Oscar Cume, un espectacular Oscar, con José Anichini. Digo, y empecé ahí en el teatro y dejé un poco de lado la música y después encontré en el teatro, encontré la escenografía. Bien, Y empecé a hacer carruseles para la Fiesta del Sol, bien, empecé a hacer carruseles para la fiesta, los carnavales de Chimba, y no iba bastante bien, y hasta que, bueno, en un momento me dio una enfermedad, me dio cáncer a la tiroides, con metástasis, no sé, estuve hacía segundos, me operaron justo, y bueno, me habían recomendado que dejara un poco los materiales como el teropol, porque eso se corta con calor, bien. la soldadura, etc. Y que esperara. Bueno, esperé. Me quedé un momento esperando hasta que encontré el videojuego que traía todo. O sea, era el arte visual, la música, el teatro, la cinemática, el guión. Era hacer cine, pero con una sola computadora al frente. Bien. Entonces yo dije, extraordinario mundo. Bien, Empezamos. bien. ¿Vos y cómo fue este transcurso? ¿Cómo fue que aprendiste? ¿Cómo fue transitar? ¿Lo hiciste mientras transitabas la enfermedad? ¿Te empezaste a formar? Claro, porque había perdido la voz, Bien, no podía hablar, me habían tocado las cuerdas vocales. Entonces, bueno, me empecé a capacitar, a formarme, a ser un autodidacta y armé un grupo de locos. Yo siempre digo el grupo de locos, que es Alejandro Miranda, Gustavo Humada, Juan Riveros, y empezamos a trabajar en esto bueno, empecemos, hagamos algo, y bien. empezamos, y también después se sumó Martín Elizondo con la música, y cuando creímos acordar ya era... Ya era algo grande. Ya era algo grande. Sí. Bien. ¿Cuánto tiempo estuviste sin poder hablar? Y estuve cerca de 6 años. 6 años sin poder hablar. Sí. Bien, ¿y cómo fue este trabajo, estar haciendo estas cosas y el apoyo de tu familia? Mira, el apoyo siempre es bueno, pero yo digo, a veces Dios te pone en lugares para comprender las cosas de otras perspectivas. Qué importante que es la voz para un hombre. Seguro. Yo me sentía un león sin garras, sin nada, porque, claro, ibas a las reuniones y todo, acá se pelean por quién habla más fuerte, Claro. y no podía generar ni una opinión. Claro. O sea, tenía que llegar y plantear una regla de juego antes de empezar la reunión, decir, mire, yo soy así, cuando levante la mano, míreme, apretenme atención, guarden silencio. Tenía que generar un protocolo Claro. para que, bueno, yo pudiera tener una opinión en las reuniones, pero no, fue muy difícil. Bien, ¿y cómo fue esto de recuperarse y empezar a poder hablar y también en conjunto poder articular todas estas voluntades para poder armar lo que hoy es la asociación y para lo que hoy es la naciente industria del videojuego en San Juan? Sí, bueno, hay dos preguntas. La pregunta de cómo me supero, creo que la voluntad. La voluntad y entender que perseguir objetivos, o sea, que las metas no es el éxito, sino es como uno transcurre eso, cómo uno camina hacia esas metas. Disfrutar del momento, o sea, casi me fui de esta vida, estuve muy grave, casi 10 horas en el quirófano, y sin voz dije yo, no, que estoy persiguiendo algo que nunca voy a llegar, es disfrutar el momento, y eso me dio la fuerza de comprender la vida de otra manera. O sea, levantarse todos los días y ponerle voluntad a lo que uno le hace feliz. Y el crecimiento de esto de desarrollo de videojuegos, obviamente que existe una herramienta muy poderosa que ha sido
que el Ministerio de la Producción nos haya abierto un espacio y nos ha dado un presupuesto para poder desarrollar esta industria. Tal vez para el Ministerio de la Producción otras industrias son mucho más fuertes, la metalúrgica, la minería, pero que nos haya dado una oportunidad de mostrar que esto puede ser industria ha sido la verdad que nos ha ayudado muchísimo.